Baru demen sak suruk wahai syekh, wahai guruku. Baru demen sak suruk ngendeng ojok sida aku ndek mati. Aku langsung ngendeng jok Allah Subhanahu wa taala. Akhir terkena ni si guru ni ke, oh sida nun dek eman nyocok ngendeng jok Allah. Sida ni masih luit dosa salah. Dek man tahu nyambung langsung ojok Allah Subhanahu wa taala. Jadi harus saya melalui perantara aku dulu. Soal aku ni sedekat jok Allah. Ya mut dek kanggo hina, dek kanggo celah, dek kanggo caci maki para ulama. Saya ingat ulama ni ke ya antar tiang pelonggoh sampai jok hadrat Allah Subhanahu wa taala. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Pertama-tama sila nyantan tiang pelonggoh bosan aturin syukur tiang pelonggoh, puji syukur tiang pelonggoh tiba dari Allah Subhanahu wa taala atas wajah nikmat dari Allah Subhanahu wa taala, sehingga di kesempatan pagi ni ke tiang pelonggoh masih diberikan kesempatan untuk hadir luwek batur lalu lowong kan makin ayat dengan lowong makin dan eman jaga sebenar jaga sikit dua okay. Okay. Alhamdulillah pelonggoh tiang solah doang ni kan okay. Tiang pelonggoh hadir di majlis tahlim ni ke sangat sih bagus. Batur-batur selalu lowong bagus masih. Semuanya ni ke tergantung niat tiang pelonggoh. Tiang pelonggoh hadir di majlis taklim, pasang niat julu oleh balik, ya. Pasang niat oleh balik. Supaya apa? Supaya jangan sampai pegawaian akhirat nanti bernilai dunia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nendet sampai kalah isi batur selalu lowong. Lalu ojo bangket, tapi niatnya bagus, nanti pegawaian dunia, surahnya, gambarannya pegawaian dunia, lagu dia dinilai sebagai pegawaian akhirat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka tatkala tiang pelonggoh melangkahkan kaki ojok tau takak nika, maka yang pertama kali diperbaiki adalah niat tiang pelonggoh. Tujuannya adalah untuk mendekatkan diri pada Allah, adet sabrombo ilmu agama, adet sapaham agama, adet sakurangi dosa. Tiang pelonggoh hadir li nika kan alhamdulillah kurang dosa tu. WhatsApp mula, lalu kembali misal burung tu. Gara-gara tiang pelonggoh hadir di majlis ni ke. Ni ke niat. Jadi niat ni ke paling utama, okay? Bahkan ulama bahkan hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam beliau mengatakan niatul mukmin apa bahasa? An-niyatu khairum min amalihi ya. Lupa tiang iya, gara-gara ibu-ibu ni ke lupa tiang bayi. Nenek dah dulu senyum angkat. Angelan telobong dah ni. Aduh dulu senyum baru pergi telang apalan tiang. Okay. Kedua kalinya salawat serta salam atas Nabi tiang pelonggoh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena alhamdulillah berkat beliau tiang pelonggoh tahu tembe entan tiap beribadah di pada sida Allah Subhanahu wa taala. Tahu tembe cara tegawe sesuai dengan kemilik di sida Allah Subhanahu wa taala, pegawaian sesuai dengan kemilik di sida Allah Subhanahu wa taala. Sembari menunggu kerauhan Bapak Tuang Guru, tiang pelonggoh ngisi seberak ya. Karena minggu yang lalu tiang ngisi ya. Mudah-mudahan ibu-ibu ni kendek bosan sebenarnya tiang. Alhamdulillah. Masih berarti gagah seketik. Angka nggih. Masih gagah tiang Ustaz Hafiz ya alhamdulillah. Okey. Di dalam salah satu kitab Al-Imam Ibnu Athaillah rahimahullahu ta'ala, beliau mengatakan di dalam Hikam Al-Ata'iyah, beliau mengatakan ijtihaduka fima dumina laka wa taqsiruka fima tuliba minka dalilun ala intimasil basirati minka
Nika bahasan Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullahu ta'ala. Sampun kejelasan isi Tuan Guru Syarkawi minggu ini. Sampun beliau baca hikam di antara hikam daripada Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari. Saran Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari ni ke ibu bapa. Guru doa ulama waliullah. Guru naran Al-Imam Abul Abbas Al-Mursi rahimahullahu ta'ala. Guru ni si Abul Abbas Al-Mursi ni ke berduain guru. Sayaran namanya adalah Abul Hasan Asy-Syazuli rahimahullahu ta'ala. Lamun tiang pelonggoh sempat dengar ada tarekat Syaziliyah. Ni ke sudah tarekat Syaziliyah. Mun tiang pelonggoh tarekat Hizib Nahdlatul Wathon kan ni ke. Girang dibaca nah. Ada tarekat Hizib Nahdlatul Wathon, ada tarekat An-Naqsyabandiyah, ada tarekat Syaziliyah, ada tarekat Qadariyah, ada tarekat Rifaiyah namanya. Ada tarekat Muhammadiyah, Ahmadiyah Idrisiyah, luwih tarekat. Tarekat ni ke jalan tiak sampai ojok Allah. Ia dan tarekat nggih. Misal marak mungkin dia ojok selong. Ya lampak ojok selong, luwih jalan ojok selong, baun te jalan keruak, baun jalan keruak tembus napiaran, Labuan baun. Baun te jalan Sakre baun, bareng ngengoh jalan Sikur baun. Bembe jalan temele. Be jalan Sarapat kira-kira sila. Melet sak jauhan mungkin jalan-jalan dulu mot sampai baun sila. Nah ni ke aran tariqah. Tariqah ni ke adalah jalan tiang pelonggoh yang sampai ojok desida Allah Subhanahu wa taala. Maka para ulama, tiang pelonggoh ni ke ndak dia bau sampai secara langsung tiang pelonggoh jok Allah. Jadi berembe cara tiang pelonggoh yang sampai ojok desida Allah, tapi naatlah jalan isi ulama. Nggih. Nah ni ke jalan ni ke yang tiang pelonggoh tempuh ya aran tariqah. Adik sabau sampai ojok desida Allah Subhanahu wa taala. Saya enggak lamun di andalan diri para jamaah. Ya andalan diri tu jak sulit dia sampai nggih. Sulit. Makanya diceritakan oleh salah seorang ulama Yaman di dalam salah satu kitabnya yang berjudul Tasbitul Fuad ya. Ada dulu seorang syekh. Ada seorang syekh yang lalu pesiar, yang lalu jalan-jalan ke anak murid. Tenak ke selapuk murid lalu jalan-jalan. Sampai di pesisir pantai, oleh serin pantai, muyak nyebrang mungkin ojok pulau oleh ujung ni ke, oleh sebelah ni ke. Napi bahasan gurun, mau nane murid ke. Entan tiap tahun darah perahu nane ni, darah sampan, darah kapal yang liwat jari buat ojok pulau seberang ni ke. Nane entan tiap terlampau oleh atas air ni. Nah, ia perintah guru. Lagu syarat harus setawassul ojok aku, nendek tawassul jok Allah langsung. Jadi aku yang ngendeng tulung ninu guru ni ke. Aku yang ngendeng tulung, nendek ngendeng tulung ojok Allah. Akhir mati selaput murid, kecuali sekek dek mati. Saya ni ke Ustaz Amri dek mati. Selapu je mati doang murid-murid lagu enggak ni pekelan sekedi. Sekedi dah tak pekel ni ke. Ustaz Amri doang, dek mati Ustaz Amri. Akhir le dalam aten dek man kan ni ke, dek man sebutan. Le dalam aten tahu aku jangan dek mende. Harus aku jangan ngendeng jok Allah langsung. Dek mele ngendeng jok guru ko, ya selamatan. Akhir selapuk murid guru ni ke mulai lampak guru ni ke oleh juru terus diiringi oleh murid-murid ni ke. Pas di pertengahan ternyata murid Amri ni ke, Ustaz Amri ni ke ketelap. Berat lalu. Karena saja kedus itu. Ustaz Amri ketelap. Akhir muda ketuan si guru ni ke. Yau kembek si dia jam ketelap anak ke. Apa masalah? Kan waktu suruh embaru ngendeng ojok aku. Apa ini ni nak baru? Apa ucapan si dia? Apa ini nak lemangan? Ia menungkapan terus. Baru demen sak suruh wahai syekh, wahai guruku. Baru demen sak suruh ngendeng ojok si dia aku ndek mati. Aku langsung ngendeng jok Allah Subhanahu wa taala. Akhir terkena ni si guru ni ke, oh si dia nun dek eman nyocok ngendeng jok Allah. Si dia ni masih luwek dosa salah. Dek eman tahu nyambung langsung ojok Allah Subhanahu wa taala. Jadi harus melalui perantara aku dulu.
Soal aku ni sedekat jok Allah. Ya mut dek kanggo hina, dek kanggo celah, dek kanggo caci maki para ulama. Saya ingat ulama ni ke ya antar tiang pelonggoh sampai jok hadrat Allah Subhanahu wa taala. Ya melamun darah ulama kesia ke darat tiang pelonggoh ni ke okay? Lamun darah masyayikh, lamun darah tuang guru, lamun darah ulama berembe jaga model tiang pelonggoh. Sangwah jaga entun azab di tiang pelonggoh sida-sida Allah Subhanahu wa taala. Lagu gara-gara berkat para ulama, berkat guru-guru tiang pelonggoh. Ia ngendeng doa, ia berdoa tiap malam, tiap kenjelo, ke malam kenjelo jadi sida Allah Subhanahu wa taala. Jadi ndak secara langsung marak ni ke entan doa nenten. Lagu para ulama ni ke ulama sejati, ia paling arham, ia paling tunah tiang pelonggoh nggih. Tetunah degati si para ulama berembe entan tetunah nggih ndet tiap tembeng bekelor nenten tembeng bekelor ndet. Ndet tembeng menasi ndet wah tebelian kandok ndet wah tebelian pakaian memang si ulama si guru-guru masyayikh ni ke ndet. Lagu doa tiap malam tiap jelong terdoa ni si para masyayikh. Malam ke jelong tiang pelonggoh piram selaput dah. Tiang pelonggoh tinduk selaput para masyayikh, para ulama bangun malam berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ani ke nggih. Jarin sangat si encela, sangat si hina lamun arak dengan sak hina ulama para masyayikh tiang pelonggoh. Maka nika para jamaah nika thariqah nggih, jalan tiang pelonggoh untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ulama menyiapkan sekian banyak jalan. Bapak Maulana Syekh Zainuddin Abdul Majid guru tiang pelonggoh menyiapkan jalan untuk sampai kepada Allah. Napi tersiapan isi Bapak Maulana Syekh Tariqah Hizib Nahdlatul Watan. Jalan tiang pelonggoh melalui apa? Hizib Nahdlatul Watan. Entak. Mana? Pindah ni. Pindah. Alih-alih sejadah. Ya tidak. Ada. Sama si tuan guru baru datang. Ganti. Alika nggih. Tiang baca ulang ya. Tiang bacakan ulang Hikam Ibnu Athaillah nika. Nabi bahasan Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullahu taala. Ijtihaduka fima dumina laka wa taqsiruka fima tuliba minka dalilun ala intimasil basirati minka. Bersusah payahnya tiang pelonggoh, berjuangnya tiang pelonggoh untuk mendapatkan, untuk mencari sesuatu yang sudah dijamin oleh Allah. Kemudian lalainya tiang pelonggoh terhadap sesuatu yang dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala adalah bukti butanya mata batin tiang pelonggoh. Ini arti daripada ijtihaduka fima duminalaka, berjuangnya tiang pelonggoh pada sesuatu yang sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala, dan lalainya tiang pelonggoh pada sesuatu yang Allah tuntut pada diri kita sebagai hambanya adalah dalilun ala intimasil basirati minka, adalah bukti bahawa tiang pelonggoh mata batin, mata hati tiang pelonggoh ni kebuta. Ambesa termasuk sesuatu yang dituntut oleh, sesuatu yang dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi yang Allah sudah jamin tiap tiang pelonggoh, yang dijamin oleh Allah tiap tiang pelonggoh sajari panjapnya adalah ar-rizku, rizki. Jari rizki ni ke sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala nggih. Rizki tiang pelonggoh dari sejak lahir sampai tiang pelonggoh meninggal dunia sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi dia tiap meninggal tiang pelonggoh, dia tiap tinggalan dunia ni ke lamun dia man tebeng selaput ruan rezeki memang bagian tiang pelonggoh. Jadi ni dia khawatir berdua anak luwe, berdua bija jari luwe sila. Berdua bija jari luwe kan. Ni takut dia berdua telu bajan takut kan. Sila ai. Insyaallah lamun nah yakin je nenek kancur dah kata takut kan. Mano berusaha ke sila. Okey. Jadi tatkala tiang pelonggoh
bersungguh-sungguh berjuang, bersusah payah untuk mencari sesuatu yang sudah dijamin oleh Allah, dan tiang pelungguh lalai pada sesuatu yang dituntut oleh Allah. Napi tuntutan Allah di tiang pelungguh sejari panjang. Napi tuntutan di sisi Allah Subhanahu wa taala di tiang pelungguh sejari panjang. Beribadah kepada Allah, sembahyang, gawe sembahyang. Maka tatkala tiang pelungguh sibuk begawian sampai tendek gawe sembahyang, oh berarti ni ke bukti bahawa atin tiang pelungguh buta. Mungkin penyerminan tidak sehat, mungkin mata penyerminan penentang tiang pelungguh sehat, lagu mata batin dia seda, mata batin dia buta. Apa artinya penentang tiang pelungguh sehat, bagus penyerminan, lagu mata batin tiang pelungguh rusak, mata batin tiang pelungguh buta? Lebih baik penentang terbuta daripada mata batin tiang pelungguh seda. Banyak ulama yang meminta para jamaah ke, ngendeng adik sakmu buta ni ke, buta penyerminan. Yang penting mata batinnya tidak lupa, tidak buta, tidak rusak. Banyak ulama. Kenapa? Banyak ulama yang meminta supaya matanya niki tidak melihat maksiat kepada Allah, bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Melihat maksiat-maksiat sesuatu yang diharamkan oleh Allah, ngendeng nunas sejak dari Allah Subhanahu wa taala, adik sak terbuta. Yang penting mata batin, mata hati ni ke ndek buta, ndek seda, ndek rusak. Sehingga kembali lamun hati tiang pelungguh rusak, kalau mata batin tiang pelungguh rusak, buta sudah dibutakan, makan darat, bau tamar, selaput ruan nasihat, ibadah pada sisi Allah Subhanahu wa taala nenten tiang pelungguh bau gawit hendak. Nah, ini kisah penting. Jadi tatkala tiang pelungguh bersusah payah untuk mencari rezeki, sampai tiang pelungguh dek gawe pegawaian sak memang merupakan tuntutan dari Allah Subhanahu wa taala tiang pelungguh sejadi panjang, oh ya buktiin bahawa mata batin tiang pelungguh, mata hati tiang pelungguh ni kebuta. Di dalam Al-Quran sampun penjelasan isi dari Allah Subhanahu wa taala, wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Darat selaput searak oleh bawah dunia ni ke selain pasti Allah Subhanahu wa taala wah jamin rezeki ni ke. Saat tertuntut isi dari Allah Subhanahu wa taala, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mungkin masalah tendek lamun tela begawian, ndak masalah. Ndak tuah tersili isi dari Allah Subhanahu wa taala ya lalu gawe begawian lowong nenten tersili. Ndak tuah tersili isi dari Allah Subhanahu wa taala lalu ngarun, ndak tuah tersili. Ndak tuah tersili isi dari Allah Subhanahu wa taala berdagang, ndak tuah tersili. Lagu pesan dari Rasul sallallahu alaihi wasallam, tatkala tiang pelungguh gawe pegawian ni ke boyak rezeki, maka baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam nabi pesan, ijmilu fi talabil halali, ijmilu fi talabir rizki, fa inna kullan muyassarun lima khuliqalah. Pada salah-salah hentan boyak rezeki, pada salah-salah hentan berdagang, ada salah-salah hentan berdagang, ada terlalu lowong, ada salah-salah hentan betaletan lalu lowong. Nendek tersak nipu, nendek sampai lupa kewajiban pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Ada terboyak rezeki, ada nendek sampai tertipu batur yang tak mau rezeki ni ke. Ijmilu fi talabil harali, ijmilu fi talabil rizki, fa inna kullan muyassarun lima khuliqalah. Sehingga selaput tiang pelungguh ni ke, wah temudahan, pasti niat temudahan isi dari Allah Subhanahu wa taala untuk mendapatkan sesuatu yang memang itu bagian tiang pelungguh. Lamun wah kepeng ni ke bagian tiang pelungguh yang temudahan isi dari Allah Subhanahu wa taala untuk mendapatkan rezeki ni ke. Jadi dia bersusah payah sampai tiap nipu untuk mendapatkan mungkin dapat harta luwe, lagu ndek berkah. Mungkin sogeh kelihatan, lagu nafsu terus milih berumbuk. Mereka. Jadi ndak apa masalah sedikit tapi bisa disyukuri ni ke namanya rezeki yang barokah. Maka ada dua poin yang harus tiang pelungguh jaga ni ke. Yang pertama adalah ndak masalah ijtihaduka fima duminalakan, ndak masalah tiang pelungguh cari rezeki, ndak masalah. Tapi jangan sampai taksiruka fima tuliba minka. Ndak sampai napi saat tertuntut isi dari Allah Subhanahu wa taala tiang pelungguh tinggalkan. Bayar rezeki silahkan. Sehingga kembali mungkin biar jari sekolah. Biar jarin temondok, biar jarin lalu tuntut ilmu. Silahkan cari rezeki. Makanya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam di dalam salah satu hadisnya Nabi basen,
Man bata kalan fi talabil halali bata maghfuran lahu. Sai-sai tinduk ke malam, sengak gara-gara kelelahan lalu poyak rezeki sahalal. Wah lalu lowong, wah lalu neraktor, wah lalu berdagang jok pekan mu ke malam kelelahan. Sampai ke Pirman. Selama tiang pelonggoh tinduk ke malam ni ke maghfuran lahu, tak ampuni dosa salah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi sekalipun tiang pelonggoh ke Pirman ke malam, tinduk ke malam, lagu gara-gara penyebab gara-gara kelelahan boyak rezeki sahalal one. Ndet wah nipu jujur tanpa boyak rezeki, lalu lowong jujur, lalu traktor jujur, lalu boyak rezeki, lalu bisnis, lalu berdagang jok pakan jujur tan mu ke malam kelelahan. Selama tiang pelonggoh piram ke malam ni ke tiang pelonggoh diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi tidak ada masalah ni ke. Yang jadi masalah adalah tatkala tiang pelonggoh tinggalan ruan kewajiban tipa ada sida Allah Subhanahu wa taala. Mungkin lamun sak berjamaah sembayang jak sawang kerang lalu tu nggih. Wah kerang lalu tu. Lowong mungkin oleh mungkin kelemat tu lowong jak. Alhamdulillah selesai sampai setengah 12 jam 11 setengah 12. Lagu lamun bian-bian tu lowong ya jam 2. Dek mungkin selesai sebelum asar kan. Pasti selesai ni ke jam pira? Jam 5. Sulit tapi nak kesepakatan ke CP Bangket. Berbeda tentang pina kesepakatan demen sebelum asar ya tengkah bare demen ka sembayang lalu sembayang doa mau ditulak malik. Sulit ni ke. Jauh makat ke. Sulit ni ke. Sulit. Ya terbeng itulak dulu ulet dulu ana sembayang ni. Atau bare oleh pina dek ni aja be. Keberatan bare ke Bangket ke susah. Enggak jauh kereng. Atau nendek inti nendek yang sak tok lalu entan nggih. Nendek yang sak tok lalu sampai setengah 6 memakinkan maghrib jam 6 nggih. Jam 6 nendek sampai jam setengah 6 lebih atau jam 6 kurang 15 sih pengkah batur. Sepala aran ni ke jadi. Nggih tian. Nggih mesti lu salah. Karena dia yang punya aturan nggih. Jadi membawa ni ke pinak nadik sak jam 5 lah sila. Jam 5 macam sampai balik kan. Macam sampai balik macam sak mandi ram. Ni ke doang was setengah 6 wah sila. Setengah 6. Jadi nendek baik gara-gara tiang pelonggoh saya Bangket, kemudian batur-batur semeton jarik ni ke ndek mau gawe sembahyang, gawe ibadah tipa sira Allah SWT. Kewajiban soal ni ke nggih. Kewajiban ni ke. Sembahyang ni ke kewajiban tiang pelonggoh tipa sira Allah Subhanahu wa taala. Mar atur tiang baru mar basan Al Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullahu taala. Sembahyang ni ke kewajiban tiang pelonggoh. Den bau tegenti. Aro arak jelo rebo lemak. Aro arak jelo ahad lemak. Zuhur mari lemak tima. Asar mari lemak tima. Den pada ni ke nggih. Pada entan jelo ahad, pada entan zuhur, pada entan asar. Lagu entan tegawe kan beda. Pegawaian ahad sawi den beda, den pada kaca pegawaian ahad sak mangkin. Coba sila ahad sawi betul tokon Ustaz Amri. Dek tolak ni ke kan murian tokon. Seandainya pada je sila. Maki Ustaz Amri lemat istiqomah ahad ni te contoh kamu pegawai sa ahad sa mangkin ia yang gawe lemat. Tahun kira-kira. Dia tahu. Amaran ni ke jadi sila kewajiban tiang pelonggoh ni ke harus terpenuhi. Allah Subhanahu wa taala maratur tiang sibaruk ni ke tidak pernah melarang tiang pelonggoh untuk melaksanakan cari rezeki, sila cari rezeki. Tapi jangan sampai napi yang merupakan kewajiban tiang pelonggoh ditinggalkan gara-gara semua ni ke. Alhamdulillah Bapak Tuan Guru sampun rawuh. Ihtiram. Jadi tiang ulang hikmah yang disampaikan oleh Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari ni kedeh. Nabi bahasan beliau dah baru
ijtihaduka fima duminalaka wa taqsiruka fima tuliba minka dalilun ala intimasil basirati minka ya. Jadi berjuangnya tiang pelonggoh untuk mencari sesuatu yang sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala, kemudian dan lalainya tiang pelonggoh pada sesuatu yang dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala adalah bukti bahwa mata batin tiang pelonggoh, mata atin tiang pelonggoh buta. Jadi sila ndak apa-apa tiang pelonggoh cari rezeki ndak masalah. Cuma yang jadi masalah adalah tatkala tiang pelonggoh lalai meninggalkan sesuatu yang merupakan kewajiban tiang pelonggoh, merupakan sesuatu yang dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala. Tiap tiang pelonggoh saja dipanjak dari Allah Subhanahu wa taala. Silakan tiang pelonggoh cari rezeki yang banyak, silakan. Tapi perhatikan halal tidak, diperbolehkah tidak oleh agama. Cara tiang pelonggoh dapatkan rezeki ni ke adik bagus-bagus cara ente. Silahkan kumpulkan rezeki sebanyak-banyak, jari dengan sogeh silahkan, tapi perhatikan dari mana tiang pelonggoh dapatkan rezeki ni ke. Adik yang betul-betul halal, adik yang betul-betul jaga, adik yang berjuang. Sulit memang, tapi ni ke berusaha, adik yang betul-betul yang masuk pada diri tiang pelonggoh ni ke rezeki yang halal. Adik saya Siti Impan Bijajarin tiang pelonggoh ni ke. Yang terakhir, nendek sampai rezeki dalam mencari rezeki ni ke, nendek sampai ia sebab tiang pelonggoh lalai jalani kewajiban tipa dari Allah Subhanahu wa taala. Karena kalau seperti ni ke, mara bahasan Al-Imam Ibnu Athaillah Sakandari ni ke, bukti bahawa mata batin, mata atin tiang pelonggoh buta. Mungkin hanya sekadar ni ke yang bisa tiang sampaikan. Ampura Agung Sinampura, kalau ada kesalahan mudah-mudahan ada manfaatnya untuk tiang pribadi yang menyampaikan dan untuk kita semua yang hadir pada kesempatan hari ini ke. Tiang akhiri dengan ucapan Allahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.